tanjakannya cuy. Kayaknya kalau bawa mobil nggak muat deh, nggak muat juga. Mobil kita nggak bisa kejar. Pak, harga tiketnya per orang berapa, Pak? Per orang 10.000. Satu orang 10.000. Untuk motor? 5.000. Oh, 5.000. Oke. Kasih apa ya? Jalanan menuju sini pun Masya Allah lah pokoknya. Ini kita parkir motor di sini, guys. Dan kebetulan gue bersama kawan-kawan gue, kenalin dulu. Dia pemamerin itu loh. Lady Rider, Wede. Say hello dong. Hai. Ya, kamu siapa nih? Apa ya? Iya. Jo, oh Kajo. Hai, siapa nih? Aku P. Oh, ini Tante P. Lady Rider semua ya? Ya, oh, mantap. Kita tunggu satu lagi, yang satu lagi masih ada di toilet, guys. Kita belum masuk ya? Yes, sama dong. Aku juga yes.
Let's go. Musola. Oh iya ada musolanya. Curug Kondang, ini tuh Curug Kondang guys. Oh subhanallah. Subhanallah. Hai Ading. Guys.